Nyang uroe nyoe tajak keunoe tajak meurunoe konsep HAM kepentingan bansa Aceh. Nyang hana tameudong, nyang hana tapeudong, nyang leubeh penting nibak kepentingan nafsi-nafsi pribadi-pribadi. Keudua keuneulheueh keuhormatan pribadi, keuseunangan pribadi tanyoe han keumah tapeudong, han keumah tapeutheun meunyoe kepentingan nasional, kepentingan bansa Aceh, bansa nanggroe han keumah tapeudong. Dan peue nyang jipeugah lé bansa laén han jeuet taseutôt-seutôt barangkaho, meusti beutatu'oh peugah keu nira. Keu bansa Jawa, bansa Sunda nyang duek di Pulo Jawa, jih seunang that. Deungon na geutanyoe tateurimong konsep Indonesia nyan, iji lagée kajak peutaklok. Dan tanyoe ata ka iteumé jinoe, hai tem teubiet lé ngon mudah, mana dapat sah. Tapi bila deupeue peukara jih ngon peukara geutanyoe laén. Iji jak cok nanggroe tanyoe karena harta, karena jak meurampok. Tapi geutanyoe tapayah talét jih uroe nyoe oleh karena harta, oleh karena agama, oleh karena kemuliaan, oleh karena indatu tu, oleh karena dumpeue. Nyang geutanyoe hana guna ata udeb meunyoe geutanyoe miyueb Jawa. Meunyoe geutanyoe hana. Oleh sebab nyan, alasan geutanyoe muprang meulaén that ngon jih muprang. Oleh sebab nyan mantong, geutanyoe han keumah jipeutalo, jih mah jih han keumah tapeutalo. Sebab geutanyoe di pihak nyang beuna, jih di pihak nyang salah. Keumah ipeungeut uroe bansa Aceh lam padum-padum boh watée, tapi han keumah ipeungeut siumu udeb. Dan geutanyoe uroe nyoe ka jaga. Ka jaga? Nyang keujeuet, dalam peukara keupeuntengan nasional Aceh, geutanyoe han jeuet tajak lakée naseuhat Jawa, han jeuet tajak meurunoe bak Jawa, han jeuet tajak sikula Jawa. Nyan han ipeurunoe. Nyoe barô tateupeue meunyoe geutanyoe ka na peundidikan Aceh. Dan tieb-tieb peundidikan Aceh han jeuet han geupeurunoe bak tanyoe. Mangat tatu'oh cok neuduek droe di dalam nanggroe Aceh dan ateueh rhueng donya. Nibak seujarah geutanyoe ka tateupeue, indatu geutanyoe sabe geuseumiké beutôi. Nyoe hai-hai nyang hana peureulée tajak peurunoe keu indatu geutanyoe. Indatu geutanyoe cit ka geubri cuntoh, nyoe keu lagée nyoe geuudeb, keu keupeuntengan nasional Aceh, nyang keu lagée nyan geumaté. Nyoe geutanyoe nyang ka dua keuturonan jinoe ka ipeurunoe Jawa nyang ka hana tateupeue lé ata nyoe. Dan meunyoe ata nyoe hana tateupeue lé, nyan ka sah icok nanggroe tanyoe. Ka sah gadôh bansa Aceh ateueh rhueng donya. Dan meunyoe gadôh bansa Aceh, gadôh Islam cit idéh nanggroe tanyoe. Nyoe peunutoh peukara nyoe nyang teungoh geutanyoe muprang uroe nyoe. Na atawa hana bansa Aceh ateueh rhueng. Gadôh mandum lhi nan geutanyoe. Hana itu, hana lé nanggroe tanyoe, hana lé bansa tanyoe. Dan deungon hana lé geutanyoe, hana lé Islam cit nanggroe Aceh. Nyang keusabab oleh Allah geutanyoe neuyue muprang dan neubri pala syahid bak geutanyoe watée muprang nyoe. Keu Jawa, bak jak peudong keuzaliman nyan, pane na pala syahid. Nyang meunan Majelis Ulama Aceh nyang jak peugah nyan ureuëng nyang jak peudong Pancasila, jak peudong Jawa ateueh Aceh nyan syahid. Na beutôi nyan? Na beutôi. Berarti ureuëng nyan hana jeuet lé keu ulama. Nyang jak peugah ateueh na ulama. Idéh gampông, batée watée si Gadée ngon Zakaria Koramil Tiro itimbak lé ureuëng tanyoe. Uleh Jawa, jak paksa imum-imum meuseujid yue jak seumayang gaéb keu jih. Jak peugah, nyan jih nyan syahid. Jak peugah. Na jeuet tapatéh nyan? Uroe nyoe nyang paleng bahya geutanyoe, oleh Jawa ka keumah ipeungaroh ureuëng Aceh yue jak dong rot jih. Ureuëng Aceh ka item ipajoh gaji bak Jawa, ilawan bansa droe. Ibantu Jawa peudong zaliman nyang ka ipeudong lé nyoe. Nyan ureuëng nyan, ureuëng nyang ipeuduek lé Jawa ukeue yue hadap geutanyoe. Oleh sabab nyan uroe nyoe, ubena ureuëng Aceh meurdehka nyang ka syahid, nyan mandum poh lé awak droe. Mulai Dokto Mukhtar, Dokto Zubir, nyan trok an, keujadian paleng keuneulheueh nyoe. Nyan mandum ureuëng Aceh nyang ijak peulamiet droe keu Jawa, ijak poh bansa droe. Nyan saboh hai nyang ganjé lagée na, saboh hai nyang aéb lagée na, saboh hai nyang hana patut sagai nyang ka teujadi ateueh tanyoe. Tateupeue nyan kan? Nyan mandum kareuna ureuëng seumiké hana beutôi lé di nanggroe. Ureuëng Aceh mantong geupeumulia peumeurintah peunjajah Jawa. Nyoe mandum kareuna peundidikan. Lagée gata nyoe mandum ka lheueh tateurimong. Nyoe mandum kareuna ureuëng Aceh hana lé geuseumiké peukara keupeuntengan nasional, peukara keupeuntengan bansa Aceh, peukara keupeuntengan jeumaáh Aceh dalam donya. Nyoe mandum payah tapeurunoe. Meuka han ék tapeurunoe ureuëng-ureuëng nyang ka sisat, payah tapeurunoe ureuëng laén nyang gohlom sisat atawa nyang hana teupeue. Nyang keusabab, keuneulheueh muwoe keudeh bak awai lom bak phon. Geutanyoe han jeuet tajak deungoe, jak seutôt peumimpin bansa gob, han jeuet tajak teurimong peurintah bak bansa gob. Jadi ingat, nyoe mandum meusambong-sambong. Ban saboh-saboh bansa ka ijak teurimong peurintah nibak peumimpin bansa laén, jih ka ipeurintah keu keupeuntengan bansa laén. Nyoe saboh ceue nyang han jeuet tuwoe-tuwoe teuh sagai. Dan nyoe saboh ceue nyang di Aceh dalam pikeran ureuëng Aceh ka beh lhi di nanggroe. Nyang sigohlom ceue nyoe keumah tapeugisa u Aceh, nyan han keumah meurdehka. Nibak peue nyang ka lôn peugah, han jeuet han ka trang bak gata nyoe. Nyoe uroe nyoe, minét nyoe, bandum keupeuntengan nasional bansa Aceh, keupeuntengan bansa Aceh, ka habéh reuloh, ka habéh reulée. Dan ureuëng Aceh meuiteupeue bita gata nyan. Nyang peue nyang na jih nyang ka habéh hanco, hana meuiteupeue. Kareuna gata dan bansa Aceh di nanggroe hana ipeurunoe, hana soe peurunoe peundidikan Aceh. Tajak meurunoe peundidikan Jawa. Maksud daripada peundidikan Jawa, supaya peue nyang ka teujadi di Aceh uroe nyoe ipeukeukai nyoe sampoe akhé donya. Dan meusaboh keuturonan treuk ka habéh hi nyoe tu. Meubasa Aceh hanjeuet lé. Nyoe keuseumpatan keuneulheueh geutanyoe keumah tapeumeurdeka droe teuh. Dan meunyoe geutanyoe tem hanjeuet han geutanyoe keumah tapeumeurdeka droe. Sabab prang nyang akan geutanyoe peugah ateueh nanggroe droe teuh, hileuen rumoh droe teuh. Musoh ka tatusoe, tanoh ka tatupat, ijih ureuëng teuka. Dalam prang nyoe meumakna dumpeue peukara-peukara nyang bri keumeunangan na lam jaroe geutanyoe. Dan ka tateupeue geutanyoe sigadôh meurdeka kareuna bangai, kon kareuna hana teuga. Thon 45 ilée, geutanyoe Aceh leubeh le seunjata nibak Jawa. Geutanyoe Aceh nyang payah bloe seunjata jak bri ideh keu Jawa. Dumnan bangai geutanyoe alat ureuëng inong ideh gampông dum geujak jok. Peudapat meukilo-kilo jak jok keu Jawa. Nyoe meunyoe uroe nyoe tajak lakée peudong Aceh meurdeka nyan hana soe bri. Meutajak lakée pih tan. Dak talakée hana soe bri. Oleh sebab nyan gadôh meurdeka nyoe kon kareuna hana beudé. Gadôh meurdeka nyoe kareuna hana lé konsep keupeuntengan nasional Aceh hana tateupeue lé. Nyang keu sabab gadôh meurdeka nyoe. Dan meurdeka nyoe han keumah tapeugisa. Meunyoe paham konsep keupeuntengan nasional Aceh nyoe hana tapaham keulayi. Hana tapeupham keulayi bak bansa geutanyoe. Le that peue teumanyong, nyang kon-kon nyang teumanyong. Le that peue hujah nyang hana meusambong ngon peujuangan. Nyan laju peuleumoh deh. Nyoe tajak meurunoe meungat tapham nyoe mandum, meungat tateupeue nyoe mandum. Dan ka lôn teupeue peue na tapham ata nyoe ngon hana watée lôn baca peue nyang tatuléh. Nyoe teumalam jok keureutah keu awak nyoe mandum supaya tuléh peue makna keupeuntengan nasional Aceh. Tuléh nyan mandum ngon narit droe, ngon basa droe. Maklum kalon peue na muphom peue atawa hana. Nyoe na meutulông bacut nyoe ka teureukam. Jeuet deungoe, jeuet peudeungoe sigoe.